Bienvenidos a una nueva meditación. Esta meditación es para activar el código sagrado 2870 para dejar de roncar. Vamos a poner el cuerpo en una posición cómoda y vamos a realizar 3 respiraciones profundas para llevar conciencia al cuerpo. Inhalamos. Exhalamos. Inhalamos. Exhalamos. Inhalamos. Exhalamos. Y una vez relajados, comenzamos diciendo lo siguiente. Yo soy, y dices tu nombre completo. Reconozco que existo y desde mi reconocimiento de existencia elijo ser Dios encarnado en la tierra, y desde el Dios que yo soy activo con amor y agradecimiento el código sagrado 2870 para dejar de roncar. Con este código transmuto y elimino todos los bloqueos energéticos que interfieren en mi salud para mi más alto bien, aquí y ahora. 2870, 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 2870 y 2870. El código sagrado ha sido activado. Hecho está, hecho está, hecho está. Gracias, gracias, gracias.